Kera habayeho umurimyi yarafise imirima myinshi, agatunga n'ibikoko vy'ubwoko bwose: inka, impene, intama, agakwavu, isihiri, akayabu, ifarasi n'ibindi vyinshi cane. Ivyo bikoko vyose naho vyari bifise ico bikora, ifarasi yo yari ifise akazi karuhisha, yirirwa mu mirima, yirirwa irarima kuva mu gitondo kugeza ku mugoroba, imisi yose wasanga irushe cane. Umunsi umwe yari yiriwe irakora, hama hageze ku mugoroba ica iricara hasi iriyumvira, itangura kwiyumvira ukuntu ifise uburuhe bwinshi, hama ica itangura kwibwira iti: uno munsi narushe, ejo basi bisaba nzokore gahoro gahoro kuko umuruho numva undembeje. Hama ikiriko iriyumvira ivyo, akayabu gaca karaza. Akayabu kari gafise umuco mubi wo kugira urusaku, hama gaca kayibaza gati: wa farasi we, ko mbona urushe cane kandi wicurikiriye, ikibazo coba ari ikihe? Hama ifarasi nayo yizeye akayabu, ica ikabwira iti: je numva ndushe cane, ejo databuja nzomubwira ngabanirize akazi kuko umuruho numva undembeje, uno munsi niriwe ndakora numva ndushe cane gose. Akayabu kavyumvise gaca karitabira, kazunguza umutwe, gaca karagenda. Akayabu kakirengana umuryango, kaciye kabona inka nkahariye, hama gaca karayegera kayibwira gati: ntushobora gutahura ibintu mpejeje kumva, ifarasi ivuze ngo databuja ngo arakara cane, none ntigishaka kuba ngaha, iriko irapanga kwigira ahandi hantu kundi mu databuja. Hama inka ivyumvise ica iratangara cane. Haciye nk'isaha imwe gusa, inka yaciye ihura n'impene, hama icibwira iti: mbega woba wumvise amakuru? Ifarasi ishaka kwigira, databuja mwo n'umuntu mubi cane gose, kandi ayikoresha umunsi wose, ayikoresha yicunaguza, nta nuko ayiha ivyo kurya bikwiriye, none iriko iripangira kugenda. Hama impene ivyumvise icigwa mu gahundwe, ica yumvira ahangayitse cane. Haciye umwanya, ya mpene yaciye ihura n'agakwavu, hama ica ikabwira iti: mbega woba warubizi, ifarasi ishaka kwigira, databuja n'umuntu mubi, arayifata nabi kandi ntayigaburira neza, ayikoresha umunsi wose, none ejo mu gatondo ka kare yo yipanga kuzozinduka yigira, ntibuzoca itaragenda. Hama agakwavu kavyumvise gaca kagwa mu gahundwe nako nyene. Agakwavu kari gafise ingeso yo kuvugaguzwa, gaca kagenda karirukanka kuraba umukozi yacungera ivyo bikoko vyose, kamushikiriye gaca kavuga kati: nyakubahwa, ifarasi ntigishaka kuba ngaha, yamaze gupanga ibintu vyose, ishaka kwiyimukira yigire hariya muri iya indi mirima y'uriya mugabo, kuko uriya wewe afise umutima mwiza, nayikubita kandi ayigaburira neza, bitandukanye n'uyu wo ngaha. Uwo mukozi avyumvise aca arakangurwa cane, aca arirukanka agenda kubwira sebuja, hama aca avuga ati: databuja, ifarasi ishaka kuguhemukira, ejo mu gatondo izogenda kandi izogenda itwaye ibikoko vyose kuri uriya mugabo afise imirima hariya hakurya. Hama uwo mugabo avyumvise mu maso yiwe haca harahinduka, mu maso yiwe haciye hatukura, n'amaso yose aratukura. Aca agenda kurondera urushinge rwica, aca yisanga aho yari isinziririye, aca arayirutera, bwagiye guca iyo farasi yapfuye. Icigwa dukora muri ino nkuru ni ikihe? Wumvise neza ko ifarasi ataciyumviro na kimwe yari ifise co guhemukira sebuja, ariko yoyo yari yifitiye akiyumviro kamwe yuko ejo yoruhuka kuko yari irushe cane. Ariko muri ino si ibinyoma bigenda gusumba ukuri, vyatumye akajambo kamwe yagiye mugenzi wayo kahinduwe igihuha. Ico gihuha naco kirakura, gica gituma iba nk'icihebe cigumuye kuri sebuja. Nimba ushaka kubaho mu mahoro, ntuzoze uravuga ibintu vyawe, ntuzoze urapfa ubibwiye. Uri kumwe n'abantu uriko urababwira ibintu vyawe, bazokwereka yuko bagushigikiye, bakwihanganishije, ariko umaze kurengana amajambo yawe bazoyahindura, ibibazo vyawe bazobikuza, hama babikoresha mu kukurwanya. Imipango yawe, intege nke zawe, indoto zawe n'ubutunzi utegerezwa kurinda witonze. Kubivuga kare canke kubibwira umuntu atari we birashobora kukononera ubuzima, vyose bigahinduka mu mwanya muto.